turamutse bakunzi ba televiziyo isanganiro tubaha ikaze muri ano makuru duhera ku ngingo nkuru nkuru zikurikira imyaka cumi n'umwe irarumanye neza isoko nkuru ya Bujumbura ihiye hari ku wa mirongo ibiri n'indwi nzero mu bihumbi bibiri na cumi na gatatu bamwe mu banyagisagara basa n'abadafite icyizere ku isanurwa ryayo nubwo leta yavuze ko igiye kuyisanura ishyirahamwe urikomeye gishinze kurwanya ibiturire bo basabira ababuriye ibyabo muri iyo soko gushumbushwa bamwe mu badandaza bakose ibibanza mu isoko ya kamenge mu gisagara cya Bujumbura, ntibabona iyo bagiye kuva meriya bujumbura ifashe ingingo y'uko abadafise amafishe y'ibibanza bakorera amwo busubiza ibibanza bafise ayo mafishe basaba gufashwa kugira bashobore kumvikana na bene ibibanza batagishaka ko babandanya bakorana murabikurikira muri ano makuru ido n'ido ni mukanya inyaka cumi n'umwe irarangiye isoko nkuru ya bujumbura ihiye hari kuwa mirongo ibiri n'indwi nzero mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu ahahoze iyo soko nta gikorwa na kimwe kiharangurirwa cyo kuyisubiramo bamwe mu banyagisagara rero babona ko iyo soko yahebwe kandi leta yari yaravuze ko igiye kuyisanura Mireye Kanyange yaraciye ahahoze iyo soko hari mu gatondo k'uw'imana igenekerezo rya mirongo ibiri n'indwi nzeru mu bihumbi bibiri na cumi na gatatu niho isoko nkuru ya bujumbura iyasha inyuma y'imyaka cumi n'umwe urabye impande zina z'iyo soko hejuru haracibonekeza ibyari bihasakaye byahiye bimwe byarakorotse ibindi biracari hejuru uruhande rutumbereye amabisi ajya mu buraruko bw'igisagara cya bujumbura niho hari ubwinjiriro bukuru urabiye kuri icyo gice urabona ibiti birebire vyakuze biri ahari hegereye sojemake haracaye akikijwe n'amabati amwe atobaguritse ukabona n'iyarara indani eka no ku mpande zindi biboneka ko atacakozwe ibyahiriye yo ngo bikugweyo ico umuntu yovuga n'uko ku ruhande rwo hepfo ahatumbere onatel inyuma abarengana tubafasha bakikinga izuba n'imvura nayo ku ruhande rw'amabuse aja mu bumanuko bw'igisagara ca bujumbura naho nyene n'uko utwo tuz abakeneye kwiyunguruza na yo ku ruhande rwo haruguru ahahora hadandarizwa uburobe n'indagara hari ubunywero urumva kandi n'umunuko uva indani mu isoko inyuma y'imyaka cumi n'umwe bamwe mu banyagisagara babona ko iyo soko yahebwe ikibuza ahanini ngo ni ugushaka na naryo leta yari yaramenyesheje ko hagiye kubakwa soko nkuru ya bujumbura ikaba yari yubatswe mu gihumbi kimwe amajani icendiri na mirongo icyenda na kane ku buringanire bw'ihegitari zitatu yakoreramo abadandi imihanda zabarenga ibihumbi nzwi nyakubahwa nyange urakenuye umenyeshe ko ishyirahamwe ryishinze kurwanya igiturire na n'isesagugwa ry'amatungo ya leta urikome ridashimishwa no kuba imyaka cumi n'umwe yose irangiye icyo kibanza cyahozemwo isoko nkuru y'abujumbura kitarasa n'ugwa mu kiganiro ku bamenyesha kuri uyu wa gatanu jean bigirimana avugira uru asabira ababuriye ibyabo muri iyo soko gushumbushwa asaba kandi n’umushikiranganji agejwe inyubako aherutse gutangaza ko ibikorwa byo gusanura iyo soko biri mu minwe y’abagwizatunga gutanga umuco ni tubaza evariste nzikobanya muri icyo kiganiro ku bamenyesha amakuru umuvugizi w'ishyirahamwe wa rukome abona ko ababuriye ibidandazwa byabo mu isoko nkuru ya bujumbura boruswe ishumbusho naho batari barashyize ibidandazwa byabo mu mashyirahamwe y'ubwishingizi jean rwimana avuga ko leta ari yo itegerezwa gushumbusha ababuriye ibintu byabo muri iyo soko yahiga tokombera ubutungane bumaze kwerekana imvunivano y'uwo muriro wadutse ku igenekerezo rya mirongo irindwi ukwezi kwa mbere umwaka wa bibiri na cumi bariya keneye ko ubutungane ko babanza kuraba ibintu byatubwye soko isha ubutungane bukerekana koko abakoze icyo cyaha icyo kibisi igayitse ababifashijemo ibyo byose abarundi mbere n'amakungu bakabimenya abashumbusha rero usabane ni leta y’u Burundi kuko leta abujya nijyo hejwe gucungera abarundi ni bya rukome ribabatswa kandi n’ingeri ingeri imyaka cumi n'umwe irangiye iyo soko nkuru ya Bujumbura yahoze ari ikigega cy'igihugu itarubakwa gushasha kandi leta yatanze amasango menshi amaso agahera mu nzira wavuga iri shyirahamwe agasaba umushyirangaje ajejwe inyubako gutanga umuco ku byo aherutse gushyikiriza ko ibyubakwa gushasha ku isoko nkuru ya bujumbura biri mu minwe y'abagwizatunga urumva abandi nabo bavuga ngo biri mu minwe y'abagwizatunga abagwizatunga abandi bazoboka akagari amafaranga ngahe ntibabyerekanire uwo mushyirangaje navuge ido ni ido n'ingeni soko izo n'ikiringo izo kubakirwako n'iminsi zomara kuko bapfa kuvuga gusa amajyambere nta bikorwa tubona dusabwa rero dushimitse ko uwosubira kuvuga serukira leta y'uburundi yo kwerekana icyo bita la planification. ishirahamwe ryishinze kugwanya ibiturire no gusesagura amatungo ya leta rikavuga ko ubwa mbere ibikorwa vyo kubaka isoko nkuru ya bujumbura byari byahawe ishirahamwe toyota ubwa kabiri bihabwa ishirahamwe sino afrique ibihumbi gatatu bihabwa ishyirahamwe ry'amabanki mu burundi ibyo byanyuma byari gutangura mu mwaka wa bibiri na mirongo ibiri na gatatu bikarangira mu mwaka wa bibiri na mirongo ibiri na gatandatu nk'uko byari byatangajwe na leta y’u Burundi ariko ubu imvugo ikaba itajanye n'ingiro bahise nzi ko banyanka urakenuye umuvugizi wa olivikomere akaba ari ijandu w'imana atari bigira imana umugwi ugejeje gutunganya intonde z'abadandaza bakorera mu masoko yo ya leta yo mu gisagara bujumbura umenyesha abadandaza bose bakorera mu bibanza badafise amafishe gusubiza ibyo bibanza abafise amafishe kandi basasumwe bakaba rero hatarenze igenekerezo rya mirongo itatu na rimwe ukukwezi kwa nzero mu itangazo ry'uwo mugwi ku munsi wa gatatu ku igenekerezo rya mirongo ibiri na kane uku kwezi kwa nzero nibigira bahizi sharle arongoye uwo mugwi akaba n'umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igisagara Bujumbura, avuga ko umuntu wese yatijwe ikibanza na meri ya Bujumbura, muri ayo masoko kikaba cyugaye ko n’aho yoba akirihira icyo kibanza kizoca gisubira mu minwe ya meri hashyitse iryongerekerezo rya mirongo itatu na rimwe ukukwezi kwa nzero hagati aho bamwe muri abo badandaza bakose ibibanza mu isoko ya kamenge ntibabona iyo bagiye kujya kuva Bujumbura ifashe iyo ngingo bemeza ko bo bari bakurikije nako intumbero y'umukuru w'igihugu abaganiriye rero na radiyo televiziyo isanganiro bakaba bavuga ko abafise ibibazo kuko bamwe mu bo bakoteye ibyo bibanza batakipfuza kubandanya bakorana nabo bakaba basaba gufashwa kugira bashobore kumvikana na bene ibibanza ni muri utubaza sheyira irambona abadandaza abakozi ibibanza mu isoko yo mu kamenge bamenyesha ko batorohewe kubera iyo ngingo igisagara cya bujumbura ibasaba gusubiza ibyo bibanza bene byo gusuka itariki mirongo itatu n'imwe bakemeza ko badafite ayo bacira n'ayo bamira kuko hari icuka k'ibi hagati yabo na ba nyine ibibanza bityo gihe se barundi avomera ijambo y'uko twebwe ibibanza tubyiyandikisha tukabyisansumisha ko twarabyubahirije kuko nitwari kugamburukira umuntu haruhande iyo umutegetsi haruhande njye nk'icyubahira umukuru w'igihugu cyacu Burundi. twebwe rero twarabikoze ubu rero abo twahora dupangiye gushyikuba turabona ingo niba titwizeye kubera iyo ngingo kuko bo bo mu bwabo babona ko ari twebwe twabanyaze ibibanza tukongera turabyandika bona bamwe bamwe twafashe udukeredi mu ma mikorofinanse twaka ingurane mu ma banke kugira kwiyungunganya kuje ufata rero ibintu ukabisohora ukajya ukabibika urumva biraguhe ubuzima bwacu ntibushoboke nge nkanjye aho nkorera bamaze kuvuga ko nshyanda hava atanavase no kwicarira aho umuntu akorera abasanzwe yari amenyereye ajya abakiriya ariho bamuhuzi gucaho abajya ahandi usanga bica bitugora basaba ko bofashwa kuko abashobore kumvikana na ba nyine ibibanza rero rero twasaba yuko nukuri nyine icyubahiro Mukuru w'igihugu nkuko yari yarivumereye akavuga ati nibyo mudanda nimugiranire amasezerano na oberi yuko n'ubundi yuhaguruye akatugarukira kuko twebwe tugira isaganirizo ntibariko baradutahura bene bibanza kandi nabadufitiye agashavu baca bavuga ati mbisa rero ni barayi badufashe ese warundi ava mu gace rero kuko nyine ibibanza nta kibazo twuganiye kuko mbere tuba twaganiriye mbere y'uko tubishikamo bamwe mu bakodesheje ibyo bibanza mu isoko ya kamenge twayaze ku telefone bamenyesheje ko inyuma y'iyo tariki mirongo itatu n'imwe bahawe ibyo bibanza baza imbere ikiyago nk'uko byari byakozwe imbere shira irambona urakenuye inzu icumi ziramaze gusambuka imirima itari mike yo mu kiyaya cy'ahitwa kitongo iraterwa n'amazi muri kano gatasi ni ahitwa ni ku mutumba wa mugeni turi muri komine kayogoro mu ntara Makamba. abanyagihugu bibaza ko amazu yabo asenyuka bikubera amazi adudubiza ava mu kuzimu bagasaba kugarukirwa ko musitaneri wa komine kayogoro asigura ko bahimiriza abanyagihugu guca imiserege ariko ngo kuri ayo yandi mazi adudubiza asaba abagiraneza gufasha ya elize kwizera kuri uyu mutumba wa mugeni muri komine kayogoro mu ntara y'amakamba haribonekeza ibidengeri by'amazi ayandi nayo ugasanga atemba mu mabarabara bivuye ku mvura nyinshi umukuru w'umutumba saluvato ribangira inama avuga ko hari amazi ava mu kuzimu ngo inzu zirenga cyumi ziramaze kubomoka umuryango umwe na wo urimuka bivuye kuri ayo mazi uretse inzu zibangamiwe n'amazi n'imirima na yo yarashikiriwe hafi y'isoko y'umugeni imirima y'ibitegwa igizwe ahanini n'ibigori mu kiyaya c'igitongo yuzuye amazi amakuru atangwa n'abahegereye avuga ko aho hantu hahoze amazi ariko hari haheze imyaka irenga mirongo ibiri ata mazi aharangwa umwe mu banyagihugu baharimira avuga ko yahombeye ya abo banyagihugu bo ku mutumba wa mugeni basaba kugarukirwa ko ku imirima yabo yatewe n'amazi kandi bashobore no kubaka inzu zikomeye mu santeri wa komine kayogoro nyabenda pierre simo avuga ko naho abanyagihugu bariko bahimirizwa guca imiserega itwara ayo mazi bigoye cane kuko yandaguma aguma dudubiza agatera akama abagira neza gufasha abo banyagihugu elize kwizera urakenuye kuyo nkuru duciye dusoza amakuru twari twabateguriye mwakoze kuba mwayakurikiye mubandanyi muryoherwa n'ibiganiro bya televiziyo isanganiro